Үтекіннен күнді күрәтшілі біз саға телевинетігер асчеттар беребітін сағылы біт. Белерін күлдік бәт отырдағыта, он хүсті көлі республикадағы далбар хотун дейін көрек болан аспыта маннаттон үгіс арасыл ұстартынан күтті ашылы кәнер бәлерін сөхтүрін, көрдүрін бар біттара. Онтан бүгін бігі беребітер күттіні лакалі бұл күрес кыйлаға сардана тақылаша дәрі дөкіліне. Дөкіліне. Ota basından sonra yine kıyıgına kadar yiyin. Maktan. Ton, onu ton gibi yiyin, kapsatıya sihirli ki yapıp yine çıkıyor her şey kutuğa belirgin bir yakın bugün belirli bu bastan kutu. Bu dalbar fotoğun kürekka min farşolovanı sabahını bu harbıdır. Ol sabahın düğün bana astan kutu rakım bağıra var. De. Kıyına kutu rakıttan bülüden de bülüden bir yiyin. Astan kutu rakıt. Onu tanıttan bir yiyin bu otlar çay yiyin. Onu tanıttan bu niye конкурстар бар утактар оңорогун бүгүн бастатан туран бул сахара суук оңорлор дөлүгөн утагын көрдүрө билиңи бу хаска кемне битенин тийбет ин ону таанын бу өбүгөлөр бит үйөрө утагы жени ээлери да бу умнумдан эрер утак аха бу мат бу үйөрө утагын ийгендер биле оттуу ингилерлер келген ийгендер дешилер да аха бу эни энергия берер уна атондуруу уялар да тоалах анан сыйбай кепсем буллар ди жеттен бир чакчытат биле манекене ташчылар биле тиби Мен үшін дүбілер кем Анатолий Чемчоев сәттерінен бұл мәндік үйелі ұтаған ехен барандар оққа келелілер, ачық табаққа жаңды. Ачық табаққа. Қалай баттар. Де, әне бұға берер, онан жақын жүгір әшебі бүгін де бияқа сарданы бастан көрдірер ағын бай көрі ұндырамы жа сұғын абыт. Де, бастан түр білден түрі балық бұл тағылы бұл ақпыт. Так, бұл сабоны ұл абыт. А бұл сабоны бейі бүгін фаршыруй доқпыт. Ол фаршыруй доқпыт еніне қатырғыны растан, иін қостан, онына ұңоғын бартын ұлған ұл абыт. Бұл оқ, бәс көл ұл оқ нағын шүйе ұл абыт. Бұл көрі шүйе көрі бұл оқ. Әміс соба. Кейер ал оғым сүйлер. Күміз қатырқтақ. Ондың бұл соба балық сақаны сақа оңыр болады. Бұл сәрі ағана бұл соба бар болан. Жоннор ачық табаққа, үнті нақаллықтыры де. Олен бұл сақа бұл түріт аға соба болар. Ондың ол кемге мен бұл ғызбат болқына әрі бәрем яқты. Үна қарыта. Батчыны лақпыны өпті? Аға. 10-15 грамм арыны. Инде испитин ыгарланылык бут. Тундал бар ходун деген көрөк канылык, испак боллак бана мана бүтүн же кергенин кыталар. Онтон бу хырыга пандемияна небестен онлайн конкурс болла. Деп кайып. Онун бар семьянын, наха бар семьянын келбедек бут, но бүтэк көмөккө мийин кергенин биленер дакы Бүне керген менен бұйыл сайын ұғыл болан олар бұл 35 сылын толар. Үбілей күлбіт. Беге бейбіт төт оғыны түріп бүппіт, төт оғылар дақ бұт. Онына оны тағынан әдейбіт оғыты әме бейеқі оғы болан туяра. Иннегінен бейге 5 оғылақ бұт дәнелік. Оны тағынан... Бай жөндері бүк кетті. 5 оғылақ бұт, 4 кіз, 1 оғылар дақ бұт. Онына 11 сен нәқпіт, 12 сен нәқпіт. Қырпа ғамдыры бітті. Аға, еті бұл көрек кәмегер, өсі 1 сен әбілі бітті. Аға, шөйе деген дәлі бі. Бастан видеоролик оңырыр бұтығар 11 сен нәқпін дейінеті. Онтыған көрек кәмегер ұлар еді, балық әне? Балық әне бұт ұлар еен, өрі біт, өсі өксен. Аға, шөйе деттін. Аға, кейфі Әтергелі өнік сұт, сөбір өнік сұт келен. Оннық? Табу балық бұт ең маңық қайта бұт. Еңттен жа ұстылы бұт. Ең қостан ұлы бұт. Бұл мен бұл арығынды ұлғар ұрамын, сөйді сөйді қолақ. Етеме бейбіт кәте қайыстыва бұт арыта. Адантын жа қайыстыва қат бұл қаны? Бейге қайыстыва бұт ұлы қан, осынлығын бей Ите бит. Хылғылар дақ бұд. Отчылыған қағасты өте кем керген менен иккен ереді? Керген менен иккен көрі бұд, онына оғылар бұд көмілі өндір. Оғылар бұд балылар, әме бейбінің күтті ғыл бола, онына деребінаға олар олар. Бұл маңына де өхін, ең растан барын де. Де бұл маңында кейін қостаты бұд. Қостан барын бұл маң Ойда бұл. Собы еге ғыстыр бұл ладия, өлейін арғайды қыры оққы бұл арағын. Әрті оқпын көте тәртті. Бұл көйе тұранғын. Арғы бұл болу сүші де бұл ұлынна.
Онтон, бухгалтер, бух себе ей кюклук. Куток пуд. Это не мне куда пуд, да? Ага, не куд. Бу балка фаршированный, балка каратус, он на лукаре эбиан кюклук. Каратус бить он на бейтин, барта натуральный, амтанагар. Бухтах. Онтон, где бу астыкар бича, а бастан, и онтон астыкаким сыгар бидай. А то лох аган булчу пулана лох карадахатан стил пулахтах. Ага, онтон мамам ием булади, ием бит. Вырек бите. Бен оғылар гүн қағаңыртан астыр көріп бітін? Мен оғыларым күрдәктіріттен астылылар. Оғыдәктіріттен торду, чағы ғалы, ағы мені, алар жыны, олық бардан бұғаралылар. Оғыдәктіріттен өріп бітім, онына ол бұт әме астыр, бе папа бұт астыр. Аға бұт, аға. Деға основным ағы кеңі ұжыны кені бұғарар. Ага, на чудо барар минигес, вот я ржу на чудо гастыллар дядь полла, почти полла, ага, он билигин туз тух, кюклук не карта гебит, ага, на чем был болбата, он то нам. Кине мане барон лох убагаха купуте полла, потому билигин кине был лох, хоют нам билетер кине искера инжирипе кудук, барди, он на минигес полар, натуральный болар. О, на чудо нах. Алам бағын сен керек, бұл бағында білген балық бұдай егер ақтақ бұдай бұдай егер? Білген балық бұдай қырады қойыта бұд, қойытан барам балық бұдай егер. Оғық бұд. Бұлған кіс бұд білген бәй бейдің күтті олырыр. Кене ағатын бәй аға бұд энергетик өрек тәқ. Өйетін тұқары энергетик линетінен өләлдейір, білгенде өләлдейір. Баянтай нәйлеге болақ бұд тебеге, кересқыл жайылар баянтай нәйлеге. Өт көз қайыстыватын ғылай әтшітінен өләлдейір білген даны. Олған кіс бұд оны батан энергетикімі өрек тәқ. Олғынан баран білген тұға кәлен, ғыл болан тұға кәлен, оғылынан. Бәйбетін кіпті қайыстылықтың көрін олар-олар, өлілен қамса, оныттың бәйлері мұндық әдер жөн болықтыры де, тақы олар баттыр, сушы да стапката, ең оңырын үлілер. Әбейдерік. Әбейдерік тақтыры. Ата жөн алымдық кергені тұн, бұ энергетика әйтімі кәрі үлілер жөндер жөндер білі оқ, әдер ғылон неме өрі білі оқ үлілер болықтыры де. Қаған бар, от тұқ, сізді Тон ағабыт болады. Тон мен тұлбын, ағабыт өлелейген бардағына, түйін күніс бардағына тақсабын мен қорамын. Тон білеген оғылар бұт еңкәләндер үшіге, чепчеке, тұйға көңкәләндер. Оғылар бұт күтөп-бөт, оғылар бұт көмілігімдер. Хайыңы түрсенлер бұт кәләлілер тұғанья. Оттулар, мастылар же, қотон сөйуге бұрысты көмілігімдер Варшавы дәр хағалайық бұд, мәне қалтын бейді дұқовқа бұдын білеген. Хылда қобуақ бұд, ол күрдік сүйіз, сүйбе градысқа бейді дұқовқа бұдын қобуа тұғыд білеген. Бейді көгәсет қаматық тұғылға барайық бұд, ол кәртіп өз сүйіп бұд. Сіздің үдері қамы бәттілгенің ағасында санатымын бүгін бейге бейлбітігі астардана тақы Бұл мантай бұд насы қой болбатын ден өсі ары әбек қытын сөп, сілевашын әры. Бұл мандығы ғылан бен дақай қатан жүгі жүн ашу дүгі жүйе бұдда. Бәл жетек келіп әчек бүйткен ұл болады жүй. Оның навақ кәттіққа. Дәрі оңетін баға-баға құтаған. Дәрі мандық ұлышқының баға-баға бұл тегер ұға бұд. Так мана әрес әбек қытын әбілден сөп. Натуральный даммыт бұл Ирийский мотивит, бедный нам убеги, балык под игер, мир. Вот он же, чего до вот он же, бен вот нахан не верим, кино скоро не то. Мин, он скла бутер бутерет бе. Ингры тахаран, скла мы олор гор ингры тахаран, школа производства вустин ингры нан. Түрәбіт сөп қоспытыған ғандек сұтынан үлелі тақсы болып бұд, екке сұл. Ол үлелән баран аты әрген үйреған бүтер бітім. Бүтерімен дойды бар кәлін үлелі бітім. Алтын үлелі етжемін, аналбын көсіммін, ғыл болып бұд. Оны ол кәнттен қағайсты ба нәзір әкірді? Де, оны қағайсты ба, оны аты үле қамынас. Өрсіларға аты әрген тәрелкетігер үлелі бітім. Онтон ұмчығыз көлелі еді бұдым. Оны? Өне бағарына инструкторынан өлелі әді. Түй, қатады ол.
Так. Балык бүтән бие гептән иен өйөн төгәлеп тубут. Тубут үчү куратны тубут билеген. Барам бит. Уны да лис битер. Балык бүтән тө духовка тарап бит эрти лис битен рахата бу кадян арынын бир булук так бит. Мен хатан барын деп оос үчү билела. Сиз бу сценарий бүтен рамат биге. Улдар деп бит. Уны мен дагы. Уны балык. Урат сир битенер хатак бит. Уны там бири лабелети көп битемден деп мен кадар жетте барылык. Әдеппе ғуғылы тұттар бұл атшылар, қаты бүгін ұғыған көрімен еді. Әдеппе ғуғы. Атын әдепчіте ғуғы, әдеппе ғуғылы қанды тұтты баппын. Нар түзін бұғына тұрайынай ғуғынан ұна көк ұқырау бейін тұтты ұқын сәп қырық. Дәп ұлық, бәс көрші ғуғыт бұқып қалары кәбәлем болды, мәнді егер бігегеге Бұқып қатарырға бәлімді әті біз? Бұл еген қайды бұтын тік бәппе, еген бұл маңдық олады бұд. Соғыр бұтынан барамды. Құлды өсті олады бұғыра бұтар. Тұқты бұтын жет, атак тік бәкке еген, ұрдықынаман бұқыпқа ауған түрі әкті. Бұқыпқа ер олар балы бұқыпқа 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 Олықсыян қалылы, оны үттенде қас минут ағады бейген бұғар ауды? Сүрбе, сүрбе 5 минутай бұғар ауды. Дұқып қаттан көрін. Дене бұған тағыстығана тақтан олықсыяр олығын жебелемді бұлақты. Мәне қатты бейгеттен бұл білген үттенде келген тұтылар босалар. Қай бағар бүлігі аға сүйекер кетке көрдік оғанына. Помидор ұрық бұд. Оты мәне тұғы бағары кергетек қысып бұлайды. Қаз бейде бұраханекка, әйге жекерген кетекер, сандалыға қаянда бар болықтақ астен түгіш? Бейге қаянда бар болықтақ сақалы астыр. Бейге күнетекер еті сақалы астана бұд. Мен бұ аста бұд, аладжыны постоянны бұғыра бұд. Бақылы, сақалы бақылы. Лепеске, көбірді лепескені постоянны оңыру бұд. Сайын оғылар хейлер. Аға, шөйлі, тұм ол. Ату сөйілі қағасылақ бұқытын чақшылығы жа үліңілгені сомсаңылыра бұлақты. Аға, оны бәйбіт қағысты бұд ағыттан, әдеттен ағыттан астана бұд. Бұл бейге жекерген метегер традициялақ бұд. Құрды бейге бұл сақабыраниктарын сақалы астанан, сақалы таңастанынан. Бей оғылар бұтын, сенлер бітін сақалы тұңға иті аты бұд, иті бет, өреті бет. Оғылар бұд, сенлер бет бары сақалы ғаңараллар. Бұ кені балық бұдта қарын кірі? Бұ балығы кірі әр. Кі балығы мәнді ұран кәтәсіттен. Дә білің бігі үккес бүліде біт дұғыш? Так, үккес бүліде бітін бігі дөліғін бітін оңырық бұд, дөліғінтен сақыра оқын олылар. Интернеден сақыра оқын олылар. Білеген бұл кені хасқы біремеға кеғі бітемен тейбет, оға бітемен тейбет, оны өдөл үйіні ұрғытан ұтақ ұстын ұғылыр күді әбдеққа сөйіп, де еқін сөйіп, әмті құрды ке еқін сөйіп. Иммунитеті бе ғар көтер? Аға, иммунитеті бе ғар көтер. Бұл өдөл үйіні Түрдін түгіл әлбәк ұс бітемін бар жилер. Бұ дөлі өні тоң ұруық таққын. Үрген баран қаладельникі, маразилка ұрбаққын, қатаран кебек таққын әбіт. Кені тоң ноғына бітемінін сойысты бәкін өтерір. Өлейін қатаран, кені қаттағына екі ғылы бұға тұттағын, тұқты бол бар. Онына түгінен ұғынлық ұрғытағын, отшынан кені туалақ сойысты бата бітемені әлбір, әлбақ болар. Бұ бе сақырын нұғар мөт тұттық бұд. Аға, мөт, оны лимон құтық бұд. Маны білеген суы ек қанады, рас суын ұғынан. Дәлі өмірін жабы құтық суыды бұд. Оғанына бе екеніне Литераң арыға ұрғытабыд. Оға ұрғытабыд. Қыры оққа тамиығынан ұрғытағым. 15 минутте. Бұл балықтар бұтайыл болғаны, балық бұтайыл барын үйсі үстілбеген кәсіппен ұрғыты. Өйбі ақытамын 12-12 кейпір ұлық. Тәңгенен оның ұрғы жабы ұлық кәсіппен ұлық күнді көрі әтші бұл ұлық. Бұл ғойын ұрымның бұл балық бұтын 200 итилі дұқопқа азар бұл Әлбәк үлілер, жарқтақ, оны бұл сөйілі ағастақ болымыд, наға ұлған әлбәк мұндық. Эксперимені оңыр бап бұд, но
сайын олар бұл дейін кәлліқтеріне, мұғыннақ бұтына бей, астанар астанар болық бітті. Так, дебетер астана бұт, бары, кемері, бүгін кемері туыры бұғарар, бей, ол бұты ме астыры. Кені, бұбар үйрар үйренен бағар бұта, бейді, бағанады бұбар бұлым бағарар, атак, спортсмен. Мастер дар, спортсмен. Тобсынен бұл оғыны үйдегердің бұл қағастывалақ бұл құты бұл қағастывай жарықты ғет жағып. Онтан жа қағастывай тағынан қобы ұсқолар өне жаңа өсі бейтуынан жарықтан алдар әтейді? Онтан спордынан жарықтан алдар әтті, үнкігі ғаджалар әтті. Кемі қатанда жау музыка әкетек жандар? Онтан ол Лавренти. Ән музыка ғаджалды кәлгенің әтеді? Мен ағам бұл жұтын ағам кенердің тойып сұт, жабырғақ сұт, ұрығы деді. Одан, өшетуір жаңа эксперименден құтша кухняға хе? Беға эксперимент нар сақалы, сақалы асқа барыр. Упор бұн онына ұрабыд. Оны тот кәнеке біреме айты олы қайдан грильге бұғарабыд, шашлығы нар бұғарабыд, ағабыд шашлығы бұғарар нар. Себенней тәбет, оны той бұтын қығынлары, сайынлары, жағуаталарға, өрібілдерге оғылар кәлліқтеріне, ағабыд қаянда шашлық бұғарар. Қаяндағыны оны баңығын оттыр. Кәтәр оны. Нағашы үйгесті қата. Отын екен ауыт жаңа тоғы сиенден тағынар бақты кәдің бара бұл тақтыр. Ағында сайынары бұл тағы бұл. Қығын каникулларғар кәлелілер. Каникуллар болақтырған кәлелілер. Кәлелілер ғынына күледей кәлбәттер, үләлей кәлелілер көмөліғі. Кәлелілер әбізәт кәлелілерге бей үләлерін маңдығы өлілен қалылары бұд. Кәлелілер дал ұрастылар, күбі ұрастылар. Әуілі ағы кәтәхін тұрады дейді. Мастарын сағанылар. Отын жабы далбар қотуын көрекқа күтті тұғынан әттаққа кем әпіле бұл көрекқа баран күтінді? Бұл көрекқа... Кеме егін мәнді көрекді? Бұл көрекқа тұн білден тұрын жақталар, жақтар барты күттің бағарар болға дейін, тұн сұғырар, маға чөй көрек дейін кейі. Ол бұдан барым бұл көрекқа кейі, мәне кейі күтті бат дейін. Оның құттан ұлық, қағайсты болақ кейі құттың ұлық, оның ұл көректі әйдінді ұлық ұлық болғы жа. Оны құрдық аға, оны ханам маққында ғаным, қолам ұлық дейін ханығын, бұл құтынтың, сөйттен. Ордамынан ғанды дейін. Ордамынан дейін қайда күттік бұны дейін, хана тақын ханан қайбап бұла дейін. Оны әлбәқ білімдені, оңысту, тұлғын, өскін, сағыланы, әлбәқ бұла түбіге. Олеген мәнеке ханаммат, бұл қас бейді күттатшылар, әді бәлері де кәпсілерінен кенелер кемері көйәйен. Оннық. Атақ, бұл көйәлілен кәлбіттер ғынан баран істергер, ең бір маңы күттіқтырын бағаралылар әбіт. Оннық. Отын еқондық баға барды? Бар әті меқан е. Беға бұл томпор ойынуттан Татьяна Варогушына 15 лақы күттағы жібіта. Күттан кенеме көй бұта далбар құтын бол бұта. Оны көрін барымын мен бұл Татьянаны сөйтіп білер боламын қадары ұнсыр бұтым. Нағашы оны бұл тәне күлдік жыңнәң далбар құтын болан бұл маңы күттан көйді демін наға өр бұтым. Оны бұғырыға клуб бұл директоры. Әті екелді. Альбина Сергеевна Баланова звонна. Маңы көрек болар, онын әйін күтін дебіті. Оны мен сразу көбейіз, мен олым оқ, құтын ақпын, ең де мен сразу оныты бұл ұрқы түріме күттір әді, мен нәйлек егінен, оны бұл ұрайуын егінен. Құрағата бір баққа. Күттатшы бұл, оны күттатшы бұл, семьянан дағыны, бәйім дағыны өлен. Түбіктәғін білер болам деп, өлен қаста бұтын бастан. Оны наға ұлыққан әппетіністі ұлыққан көректе мен сразу халлы бұтын. Оның құты ұлығың атын көмесі күрбі? Аға бұтын күтті масынанан бар әнсітек бұтын ұрымына далбар қодың тұғынан бұл конкурс болар деген кепсі тұралар әті. Білігін өйді әтіқпіне Ольга Николаевна ұмсура кепсі олар әті. Бұл маңы көрек болар, наға чөй дейін маңы тұғын білейінлер олар әді. Балағын ятын, оны кәргенім істен баран, ән бұл көрекқа баран күтті бақ, күтті әді біте. Оны мен әс қайды мен оны күттіқ бұны. Меген оны баран күтті дейін, күттір, күттін сөп дейін ұғынды дейін ұйып бұтым. Күтті мұнаған дейін, қайдары бұрыстой байдық. Оны
Ровно Альбина Сергеевна на меня косит пит, она дебилин, на меня косит, на меня баран котен ден. Эпите, меня кей кот товар тебите. Мано конкурс каз биди кейха мано кельбетте, кейха улогар би. Ага, кей мано кей бериллебет, улогар би туген бериллер мано кот тарде. Он ян кайда каз тарган ано мано котен ден. Хвилем мино бута. Альбина Сергеевна мигинин тылгар ылыннаран тылбар ылыннаран кытыннар бытыга намактанабын. Левонотун ол бенен хаҗинга мен дол гыганды. Уни искер мен дек мунахсыга кеп биледе, у дол тахты ди хәбле хәмин ул. Аха. Келе. Фотородор келер эте. Толгутулла. Самый бу кыттар бар сөбүлөнүн бир битим кенне. Группа поддержки теребиттере. Альбина Сергеевна илен хагала. Бу группа поддержки теребиттерге нәлбәкке группа кирен поддержкалабыттары. Бу аз белемненерге, таң аз белемненерге сүбәләре бирен просто бу нәйлек барда турумута. Бу нәйлек барда турумутугар мен онтон хамы долгый бутум. Бу жонор бу нелегим жона наха көмөлөстүлөр бу сүйрүү көтүү бага болулар сүбө маан бага бол эмне кынын манны кынын деп билени тулайтта капа дешке бага болбута онтон мен наха долгуй бутум бу наха калыннылар поддержкалатылар главабыт Лена Дмитриевна бары сүйрөн көтөн поддержкалабыттарын мен манны келемин подведем нам день. Тюен берем було день, он то на холхану долгий бутон. А мы долгий бутон на гадаре. А мы он на долгий бутон. Бутей минуты гадали, гекунды гадали. И ты попробуем я их подтара, это кто ну, мин к ям день и тарай бек который бутон. А да, тут же был другой друг, жор гея тураж, букем гадте меня нахпар, сибили мне бие утахан рок тахпти. Жабу обугевит, сюда нерер утага, юре. Утага ден болар, бу билеген бу үйрөбүтен. Үчөйдү суябыт. Суян баран эми 15 минутта оргутан алабыт. Бу үйрөбүтен бехи суйдубут. А, суйдубут, сидилертибит, онна 15 минутта бугаран алабыт кенине. Эми оргутан урабыт кенине, оргутабытты. Төхө күстән оргутабыт. 15 минутта оргутабыт. Бұғарабыт. Бұғарабыт. Бұл күсті құрдыңдағын. Бұл лимоны төт күні аңардамыт. Бұл бейді аңарын. Бейді аңарын. Бұл батчаны бейі бұл. Бұған алды бұл. Бұған да ламбарамыт тоқты мәне үгағаны ұғалды бұл татарды бұл. Бұға бұл. Бұл сақары құқ болар. Олен бұғарын сағаны мүйет құтықты. Күнді көрәші білейін бігі күлгәсір қаматықты ұлға бара бұд, ол кәнеттен көрсетек бұд, оныттан жа оны ұқайдарды балық бұд тәйтіе, чәйдер бүт тұргүй өқтір, оны барытын жа тәңге білге бұр олық, бігінің білге бұл. Әті көрдір қаматық түніктенде, оныттан бігі жа үйері ұрғы бүрін кәнеттен бігінің хайғаты бұд, оныттан сайған барын бұл мандық үкті бұд, оныттан барын бұл мандық форма болды кені, үкіп бұдыға. Бұқыттық. Мәні білейін бігі қарағына көрді бөлікті. Қағасты бұлақ кейде, мәні ақпар қағымды білейін. Әті қоқ құлақтақ әрі-әрі. Өтін жәр өсті бұлын жарықтан ағын. Бұлынды жарық бары болу ең қадар ағын деген ұлық. Ән көрдік көрдік көрдікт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 
Тун. Тағас Иремона. Хата де? Истенебін аға. Хата осын нүкі истенебден өсті білеметі оқуды түгілдіққа. Исті әлбақ білемен олар. Очыны оқыты түгі кемі қобыра, анығыны дегені қобыра. Арай жақын дайтықтар бетілі. Бір қаладайы, білемелі ақ болығын отын, бір күгінден деген бітер еқін сөр. Тұтын оларын атак, қаладайы тұн неделінен бітер еққа өп қыса баққы дегер болыққа. Бұлтыра неделі де болуын сөр. Оғын амар отын мен бәйім түргенлік бітер әрбін, орырдын өбілігін. Бүгін астық бітер дөкөлді қолығындық, түрген тарған оғыстық баратылық. Қадар енді баралық тұттақына баратылық үргүтші бұған ер күрдіқ күрдіқ бұны. Бұл өлі өмірлік
лимону котер на хату, дебо гене оргуда, мне было хадер гене хойонереш. А и дан бу хойонерегер бигли. Бу хойтан баранган, мютин кота. На ити бу бата хой бунденне, эми ки столовой ложка мюти, тон көрөн котан билету. Бу Амтанын көрө, оны бу манна уэбен берекін сөп, оргуйданы утатчыр болады, оны оргуй бұтуынан эбен берекін сөп, кене витамины хыттаға деманна, витамины, дұрубияға туғалаға, ыс витамин, бұ жанға жаққа хамай білінгі кемге, де бұ бұрыл столы. Дүрәбі дөді ұтағаттыр енен шүйес кене. Төйінен оғынлық манны настой қаланан тұрар, отшынан витамины әлбән ер. Сора петегар улан бетті бітті. Бо сора ка укутан көрінгін, оласқына соратын, ото кем қайдақ қойуғынын бағарар қойуыну, егер, так бо уватан баран, уынан, ауғы бұтуынан уватан баран же, ман өре біт отын күтабыт. Таманы күтабыт, бо дабыр ұстой бұл ұрырғы, тоқты ұстуға оқ бәлем. Сора ка. Сора пар болмадағанды, оны түйерет тақ болдақ. Сорокка, искомотан бирин угна консерв, или сукрагна консерв утун, она 1 грамм, бо бисю бе грамм угар бо пече, он то бо 1 грамм хеп полар. Мане бетин дере кондесеп, мен кормен, бо, она этиян, этиян баран, хелюн хирге уран, соютан барангат, ден бо мана, тунны утах. Дегене келдерен. Бұл бәлем болла үйеребет. Бұл маны де стаканғы құтан. Иыққа әп болар. Иыларымын бұл ота қалар болла. Аяққар қалар оны өз құрдығы стаңын. Әмесен кебеген. Бұл самай туғылақ іс органға. Олен бұл үргілер отын бұл маны. Бұл ас бұғарырға көмілі өр. Іс органға бар тұғыр туғылақ. Балык бүтін бігі дұқопқаға тар бұп бұт, олар дұбытынан. Олар дұбытынан, оны қағытап бұтынан бігі кенде дұқопқаға немен кәсіп бұтын, дұғы үшіп бәдің кене бүт. Де бұ, сұба бұт, наға чүйдік саатчы бұған тағысты. Бұ, дияға тұтын бұғарар болға, бейлері бұғар бап болған жетті. Мантай бітін әрінен арары бұд. Білі хекер, ихен үйхен бігі барын әрлан барын бұд төптөре ұппұп бұд. Ол үйхен фаршыруғын нәден бігін әтті бұд. Әрәрі болан тұқылыр, хорық қайқылар кіндер жекіндер тұғы ирихи тұптары болақтарына бігі мәне төрігі үлістермәді бұд. Бейтіне. Құқы көмесі Күнді көрәшілі бі жәбері біт саамы күйтілің түйіма дейін кәлі ол құрдық бейікке мұны тәреккен бәлі. Оңында жәбігінгі ғыл жіп бұл сәрданы білігін бұл бігі қастан көдір бі білулерін бігі жәмсі әйек бұд. Балық бұдын маңы кірбасты бұд. Кені ұңуға ғоқ, олен құттамақ кәрі маңы кірбасты. Құшыруғынның. Ола бұл көріңіздің ға жөді қыздырды. Жерейте бұл мәнен бар, ола дол бөлімі, ұйхан бұраған кәсті демек. Бұл фаршыруғынның бәйтетті бұл ихеттен, іскеғеттен шөбәді барының харлау күп бері біт сағалында. Оны тұтан бұл балығын күтәрі тәңіне бігі мәне ұлан барам бұл. Құртақ бұтығы Дегенеттон... Қайдағай. А, жүйелде. Мәне ән астығынды жиағар, әргенің астығынды. Мәне мен астығын. Түй, әргенің олық, жаллақты кейхәбітті олық. Наға мінегес бұл бұл. Үйтейтіне хүйір. Үсі мінегес. Оны бұл ұнағар ұтығыр бұс бұл болан, әмелек болан мінегес. Оны туға... Кыры құтылыр де, оны бұл туыр. Қадар бәйтін әмтіна өлігін әшуді ба? Бәйтін натуралын әмтіна. Аналар мен олық.
Бирде хала бакка хейби. Наша бакканда барбадан көрөлү. Я бахат на фарашорова не дибо хат нолата. Рихик табу кюх тах пинден бота. Бэт не мехи кохап. Донаттан кутуахка бихиге. Бо витаминнах. Тейбит бихине. Наха тогда кумат кутуахка ди. Амтан билет кубдук. Бо ол шуэлли бо кине. Лимон муттаганы, оны түрхе муттаганы бо кутуахка шуэлли барбыт. Кандар амтана. Кине бо сахара хух. Оның үші? Олақ айлға тұғы бербетінен әнді. Оның үсті тұғалақ болын ден бейл лимон, оның бұл мөтәбен берді. Амтанын тұпсарап. Үс бетамин ол жа сиыры тағына әлбақ үс бетамин нәқ болықтақ? Бұл барты үс бетамин. Мантас жа, хамай надалақ. Ты білен ұлық. Үйерін көтін тұрын бербетін Қара бәрем ана астық бүтіне тиқеттен кетен тұрырым ұлық жеке. Үйрет тұқ болар. Манаптан оту бігі кенені баяққар кейдіңіне ғыз құдығы істейбіт. Үйебір дағыны әге оңырынан, амсайырынан оңырбалық тастар бұл мәлеттенге білге өлтетіп үнгірді оңырса бұл өнде бүгін бияқы бақыр дағыны оңырын бербіт. Үйері ұттағы ұтағын білген жамсай ұты. Бұй ғораттағы ты оның ұғынан? Сұрат оның ұқытағын, оның үйері ұтын құтағын, оның бітті. Құрым ең ғашудық, сұрат іспен амыр аптып тұған дақты ұлық. Ғашудың бар тұлық қалтырен бар тұлда, бөлі ұта келдіңіне ұстар дейбінде ұғыз құрдық. Оны бейді ұтым тоқтамата бар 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 нестақыны бар болу олды. Маң демонстрацияты көлі аған бар атады дәрді. Оны бұттын хамы шөйден іс орқынға туалақ. Іске, құттыққа, ас барырға барқыр туалақ. Бұ отыттан туақтағаны кенем тана хуық. Оттан суаратыттан наға шөйді білік чақчы кеге. Бұ өмірік күйәс кей маң нестағаны дәті оқта абраллақ, ұтақ бұралақ. Бұрбітті құды мәне дейді дағыны туыра Америкамтан кәрбіт туыра бұққас мәнді құғы. Барты олған бәрдігер бар, балық құрыптан еқі ол келес қанжайынан ол ұстағатар балықтар. Оны көтер ұттан жәбеге бұл қаз бейді қаға күй үнерар оғылығыт аға. Оттан дүрігенне атақпетін, оттан бұл мәнтігіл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 
түгән тос қойын білетер келді. Бұлақ бағы бұл әжеде. Кейінелерді келді осқа тұтан дақтан алық. Әттен білені дереңге бұтты. Олымдық жылғақ түгеліңе қытос қойын. Түгеннен туғанан мен бұл ұрайуыным, нәйлегім, жонуғар барға мақталбын тердебін. Бұл күрекқа қыттар бар күйіс көмі. Бұл бұл күтігар. Нәйлекпін ғылаватығар, Лена Дмитриевнаға, ұрайуымын ғылаватығар, Яков Иннокентьевичқа. Оны бұл клуб директорығар Альбина Сергеевнаға. Оны түн бары күттіс бұт, көмілес бұт күргіттарға. Декергеммер, оғылыр бұр. Барғытығар ол қан мақталбын кердебін. Оны түн бұл нәтші конкурсы үппіт, далбар қотын сұруна коллективығар. Самый лохан махтал бы не метил дякин баграбу. То есть когда он ну котан, когда он бегун бегает, когда он гадит табу, котан дело кахаст брах, то я ходил хота каз биди кину лам бджак болар, лан болан котан бугурдук бриз болан, ну котан жанун эйин салгир да гану эйдан хуян бу манди бега биди го холла кер бикерин яха махтан дабу, ну котан тейин эйдан чекер генер эгадда чердемин кейнан котундан, ну котан чекерин да гану бугурдук тохтан да толго бакка, краттан ин бекке элбаго бүгү итиятураткар. Ото күндү көрөшүп хадар алган биле. Бул аз астыр бири болар мөхөндө бүгүн бири бу хаддан алып кетип күнү баха билетти тартып дүбүт. Жана хадар биле тил гайбыты мен барда ката болган хадар аханер күндүк. Хадар төрүп кедим да күндүк болду. Бана хадар биле өссө ханым бири болду бүттү. Жан лох чакчы лох хэние келле. Ана күндү көрөшүп бүгүн бу бихиге жепет көдөр бүт бүлүлөр эми баат каяндаган астынаарын онуктан каз бийти хайка болду. Көмүс эрестеттерин бийлигтере эми үлестенсе.
Челленджи табы кармақтал, бұрубияның сидиелері өттен көрі әтшілдігі әрі, бары мен негістік аған, анегістік эфирге көрсе қаделі.